Ama, baba, kokai, bhai khan, boni khan kiman ase, Isor nam te salam di ase. Aji laga din te Isor laga ekta hoile bi sharing kuribo koina aishe. Jisu aro tai laga bhai khan kinya hoishe. Aji laga November laga date tu hoina, zinda aro morai thaka laga, etu zinda hobole laga, Isor ke kinya hobo lage, etu laga hi kotha Isor pra ki koina ase, etu ekta hoile bi sharing kuribo koina aishe. Aji laga November date tu ki kinya thaki ase koile, John 6 pra likhi na thaki ase. John 6 pra likhi na thaka tu, 6:37 pra 40 tak aro enya dikhi na ase. Aro purishe koile aro 41 tak bi dikhi ase. Ete likhi na thaka toh, ketia apni khan ami ke dikhaishe hoile bi apni khan ami biswas nakore koina thaka laga ase. Moikhan Jisu ke biswas nakori na thaka nimite ekta homai piche te etu ulta hoi jai thaka laga koina ase. Etu nimite ami apni khan ke koishe. Etu apni khan ke koina thaka nishina moi khan ke koila thaka laga etu Baba Jehovah pra ki ase etu koi thaka laga ase. Parmeshwar Baba tu moikhan laga kiman bi biswas kurina ami laga Baba tu kiman bi aro Baba tu kiman bi ase, kiman bi bhal ase koina Jisu pra koina thaka laga ase. Ami laga Parmeshwar Baba tu jun ke bi ami logote ani dibo, tai ami logote ahibo koina thaka laga ase. Ki karne ase, tai ki koishe, tai laga Baba tu apni laga icha hoina thaka laga ki hobo lage, etu biswas kurina thaka nishina Jisu pra tai laga Baba laga kam kurina thaka nimite etu dunia te aishe. Aro moikhan laga etu ekta dikhina thaka te jun ami logote ahibo, ami tai ke hi ketia bi nekhetabo. Kun, jun ami logote ahibo, ami tai ke ketia bi nakhetabo koina thaki ase. Isor logote kun ahibo, etu kun ke bi thaka time te kun logo ketia bi Jisu tu tai logote nakhetabo, enika koina ase. Aro kile koile ami swar pra hi niche te, swar niche te ami laga nijer khushi pra hi koina thaka laga, kobole laga nimite ahi ase koina thaka laga ase. Baba Jehovah pra koina thaka laga te, Parmeshwar laga kam tu ki ase, etu sob te bi Jisu pra koina thaka la, kurina thaka la, dikhai thaka laga ase. Moikhan laga ekta niyam tu koina thaka time te, kinya thake, kinya nathake, etu sob te bi thaka laga hoi jai. Aji laga din te enika kotha koa time te ekjun ekjun laga mon jokhom kurina thaka laga hoi jai. Baba Jehovah tu moikhan laga niyam tu etu change kuribi koa laga koi ase. Hoile bi change nakura nimite niyam laga, manu laga value ki ase, moi laga value ki ase, etu bhal pra najana nimite ekjun ekjun ke dushman hoi jai. Etu time te enemy hoi jai. Ekjun ekjun ke morom baji kurina thaka time te, apni ki ase, moi ki ase, etu sob te bi Baba Jehovah hi sabole ase. Hoile bi ekjun ekjun ke najana, jana najabi etu laga bi jamla olai na thaka laga hoi jai. Ki ase koile etu laga te bia laga bi ase, bhal laga bi ase. Etu karne moikhan laga ete thaka time te Baba Jehovah pra koina thaka tu moikhan laga Parmeshwar Baba ke kinga bi biswas kurina moikhan thakibo, aro moikhan la life te enika thaka time te kinga ahibo, etu hi koina ase. Kun Baba Jehovah la kam kurina thake, kun biswas kurina thake, kuri thaka na kurina thaka laga nohoi. Hoile bi moikhan biswas pra Isor ke morom kurina thakishe koile etu bi Isor laga kam ase. Aro biswas kurina Baba Jehovah ke ekta hoile bi moikhan mon te rakhina thakia, bodli hoina thaka, kiba nohole kiba manu logote bia kotha nakobo, nohole bhal kotha enika thaka, moikhan la life aishe koile etu bi dangor la kotha hoina Baba Jehovah ke morom kuribo pari ase. Jisu pra ki koishe moikhan laga life te happen hoi thaka laga hi hoina thaka laga ase. Kiti Jisu piche te Galilee te enika ahi jaise, tai laga disciple khan logote aise, tai muribole time te hi ahina thaka, Galilee te jaina last te log kurina thaka laga hoishe. 3 din inya hopche te muri jishe, aru inika hopche te moikhan la life te inya zinda hoi thaka, life born again hola. Etu hi kobole nimite Baba Jehovah Jisu ke patai na ase. Aro moikhan la pap shikar kurina thakia laga etu sob te bi cross Jisu para bukhina tai laga bacha ke hi etu laga khan bukhibole dishe. Moikhan tu kun logo bi inika thaka time te etu khan bukhibole napare na. Bukhibole laga bi dukh pai jai. Etu koi laga moi koi ase Jisu pura aji laga din pura ki thakibo, ki nathakibo, kinga hoi jabo, kinga thakibo, etu sob te bi moi ke biswas kuri thakishe koile, apni la life te etu sob te bi bhal ahile bi, biya ahile bi moi koi thaka etu hunishe koile, Baba Jehovah apni ke morom kuribo, moi apni logot te thaki ase koina thaka laga ase. Ete zinda hoina thaka, zinda nathaka laga ase. Aji laga din te November date 2 laga te enika Catholic aro Christian, Hindus aro inya thaka time te aro Arabia inya thaka time te kiman laga Christian laga thaki ase. Etu laga khota tu alag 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 likhina ase. Hoile bi etu sob te bi Christian loina ahi thaka. The father of the nation, Isor pra banai na thaka laga language aro Bible aro moikhan laga etu ki laga value ase, etu laga bhasha aro Catholic Christian kiman ase, etu sob te bi niyom ekta thaka laga ase. Bhal bhal laga niyom tu ekta hoile bi kunba laga church tu cholai na thake. To etu kobole thaka la to Jesus tu kite morishe aro inya time te kite life etu laga zinda hoi jaishe, manu khan kite morishe, pap pra morishe na, bhal pra morishe na, biya pra morishe, etu khan te life born hobole nimite aji laga November date 2, 2022 te this time etu laga curse bukhibole life, the life of book te decide kuribole nimite zinda hobole laga kuria laga din ase. Moikhan bhabna kurina thakishe koile, moikhan laga etu value tu janibole mon thakishe koile, John 6 pra likhina thaka ase. John 6:37 pra 41 tak likhina ase. Aro Bible pra likhina thaka, clearly pra likhina thaka, moi zinda hoi jabo, aro alag din te bi inya thaka time te bi moi apni laga ki kurishe, kinga thaki jabo, etu sob te bi Jisu pra apni ke decide kurina, tai laga bacha ase na nai, moi laga bacha hobole paribo nai, etu la decide kuribole laga, Jisu aro laga Baba pra hi decide kuribole laga din laga etu khota likhina thaka laga ase. Parmeshwar tu kiman bi bhal hoina thaki ase. Parmeshwar Baba ke ki laga, ki lagishe koile, jun manu khan tai laga chokra khan dikhabo, tai ke biswas kuribo, aro kite bi khotom nohobole laga jibon pabo. Aro khotom din ami tai khan ke jibon dikhi kena aro bi zinda kuri dibo koi laga ase. Zinda kuri dibo koila tu moikhan la life te zinda kuri thakile bi moikhan laga ghor laga rasta bisari thake. Hoile bi rasta kunba manu khan tu bhal biya laga bisari na thaka laga etu hoi jai. Etu time te apni laga te dorwaza laga te etu ponchi na thaka, apni tate ponchile bi Isor laga kam na kuri na thakishe koile kite bi tate la te gushibo na pare. Apni ke zinda kuri na thakile bi apni laga atma te bishi dukh pabole ase. Moi laga atma tu bishi dukh pabole ase. Etu karne moi la life te bhal hobi biya hole bi kun biswas kurina thake, kun hi sachai pra ahina ase, sob te bi Baba Jehovah hi ase. Sob hi moikhan ke decide kuribole Baba Jehovah hi ase. Moikhan la life te manu pra decide kuribole laga nohoi. Manu pra compare kurina moi laga te value nature kobole laga nohoi. Apni laga nature kobole laga nohoi. Hoile bi etu sob te bi Baba Jehovah hi apni ke koina moi kinga ase, apni kinga ase, etu sob te bi Jisu logo aro Baba Jehovah logo te kite bi lukabole na paribo. Etu karne moikhan la life te iti hi Isor logo te promise kurina thaka nishina apni laga atma nimite bi bhabna kuri ase nai? Moikhan laga atma te bi bhabna kuri ase nai? Etu hi koi ase. Amni laga atma tu zinda hoile bi dukh pabole ase na, bhal jaga te pabole ase, etu koi ase. Manu khan bitor te kun pra hi khota kobole ase, lagi ase, kile koi tai hi koise, ami hi etu rati ase, juntu swar pra hi ahise koina thaka laga ase. Swar laga ahai thaka la angels khan patai na thaka laga, Jisu laga disciple aru etu khan hi ahina thaka laga. Baba Jehovah laga disciple khan laga ahi thaka laga. Kuntu hi sachai pra Jisu ke biswas kurina thakaise, etu khan hi moikhan laga life te Baba Jehovah ke dikhibo para la koa la etu koi ase. Amni ke bhabna kurina thaka time te amni hell te jabole ase na, amni heaven te jabole ase, amni Satan ke log kuribole ase na, Jisu ke Baba Jehovah ke log kuribole ase. Etu hi koi laga ase. Moikhan laga mon te etu laga bhabna kurina thaka laga te aji din te bi enia hoina thaka time te bi kunba mori kena dukh pai na enika bi decide kurina dukh sob atma kiman bi dukh pai na thake laga aji din te Jisu ke hi aro Baba Jehovah ke maaf mangi ase na atma ke. Hoile bi morishe morishe moikhan tu kinga bi zinda hobole paribo. Moikhan kinga bi atma zinda hobole paribo. Amni la kam ase, moi laga kam ase. Aji laga din te atma khan tu kiman bi aji laga din te dukh pai na ase na. Muri na thaka la grandfather khan pra aina thaka la amni la bhai kokai amai khan tu bhal laga kam kurishe na ba biya la kam kurishe, etu hi aji laga decide ase. Amni hi pratna kurina ama nimiti, baba nimiti bhabna kuri ase nai. Ta nimiti maaf mangi di ase nai. Tai pra bhal laga rasta pra jai na thakishe koile ekta kotha ase. Hoile bi biya rasta pra jai na thakishe koile, amni laga pratna te bi amni ama ke accept kurina hi. Aro amni baba ke, amni la bhai kokai khan ke bi atma zinda hobole bi chance ase. Etu karne dukh napabole laga ase. Aji laga din pra hi bhabna kurina bhai kokai khan biswas kurishe koile moikhan laga Baba Jehovah hi amni ke modot dibole ase. Ama baba khan zinda nathaka khan ke bi atma te shanti hobole ase, amni ke log pabole ase. Amni laga bhal kam kurishe koile amni nimite ama baba khan ke bi atma muri na thaka bi zinda hobole ase. Biswas kuri lobi aro Jisu ke biswas kurina bisaribi. Kun Jisu ke biswas kure, kun hi Baba Jehovah ke biswas kure. Etu sob te bi Parmeshwar pra koina thaka nishina etu happen hobole ase. Aji laga din te moikhan bodla bodli hobole napara laga bishi hoi ase. Ekjun ekjun laga nature, ekjun ekjun laga sabole mon nathaka, achanak pra morai dia laga, achanak pra suku jali na thaka, kun kun ase, enika laga happen hoi thakile tu, kinga bi Nagaland for Christ tu age te jabole paribo na. Kinga bi moikhan laga life tu nature ekjun ekjun ke bhal thakile biya hoi na thakile bi, ekjun ekjun ke correction kuri na jaishe koile, Jisu aro Baba Jehovah etu hi accept kuribole ase. Amni laga color kinga ase, moi la color kinga ase, bhal pra bi najani na thaka time te biya laga kotha koi na thaka, manu laga dressing laga, manu laga nature laga, tai laga kinga character ase, characterless koina koi thakile ase. Amni laga character kinga ase, moi la character kinga ase, etu bhabna kuri ase nai. Amni laga sachai pra biswas kuri dibo para ase nai. Jisu tu etu hi morom kuribo para laga ase tu. Amni change kurina thaka, ekjun ekjun ke decide nakurina, ekjun ekjun laga lecture khabole laga kam nohoi. Hoile bi, moi pra koile bi, moi pra nakoina thakile bi, etu hi Baba Jehovah pra hi koi ase, moi pra koa nai, moi laga color tu kini ase, moi bhal ase na biya ase, etu bi sabole laga kam nohoi. Amni laga ekta hoile mon choi na thakishe koile, etu hi kosis kuribo lage. Baba Jehovah tu etu hi sai ase, etu hi mon ke sai ase, moikhan laga mon tu kinga ase, etu hi sai ase. Etu karne manu pra biya korile bi, bhal koi na thakile bi, amni tu uthibole ase, Baba Jehovah ye jane ase, charibi, chari koina moikhan ke bi, manu khan amni ke biya khan kotha koina thakile bi, kun kun ase koina thakile moikhan hi charibi koina Baba Jehovah loi age te jaishe koile, Baba Jehovah tu apni ke morom kurina apni hi sabole ase. Aro kun koina thake etu tu tai hi Baba Jehovah logote ki hobole ase, Baba Jehovah tai ke kobo. Eku nohoi, ta nimite pratna kurise koile. Kun ase, etu hi Baba Jehovah for Christ laga, tai laga ek din te bi bodli hoina. Aji laga din pra hi biya hoina thakile bi, moi laga nature, manu laga nature kun kun ase, enika hoi jai. Manu laga tu bhabna tu bhal laga kam nimite, poisa nimite, enia khan giri thaki ase naki, enia thakibo jai ase naki, enia time te moikhan la life te biya hoi jai ase naki koina thaka la bi ase, hoile bi enika nohoi. Moikhan change kurile bi, change hoina nohoi thakile bi, manu khan tate pra bhal choose kurile bhal hobo, biya choose kurile biya hobole ase. Moikhan laga opor hi ase, moikhan laga hi life te bodli hoile bi apni ase, moi ase. Aro manu khan pra apni ke koi thakile bi apni kini ase etu janishe koile eku nohobo. Ek din tu apni laga kini ase. Who is the right one na, etu decide kurina tai hi, tai laga color tu kinga thakishe, tai kinga ahishe, tai biya thakishe na bhal thaki ase. Etu ek din tu janibole ase. Apni mon choto nokuri, Baba Jehovah apni laga ase. Moi choto kuribole laga na nohoi. Etu karne zinda hobole ase atma ke, ama baba kokai khan laga. Etu karne apni aji laga napari na ase, moi napari na ase, sob manu napari na ase koile, Nagaland for Christ laga etu sob te bi moikhan laga ekjun morom baji kurina, ekjun ekjun ke mara baji nokurina thakishe koile, ekjun ekjun ke suku jala kuri thaka la nohoina, ekjun officer paishe etu ke suku juli na maribo. Ekjun auto bhal pra cholai ase nohoile bi poisa laga rasta te bishi thakishe koile poisa lobole nimite mara mari bi hoi jai. Enia thakibole laga tu moikhan laga life decide kurina Isor ke dishe koile, apni tai pra enia pai thakishe koile, apni pra bi etu laga kneel down kurina niche kurina jaishe koile, tai laga bi bhal pra bi pabo tu. Moi bi pai jabo tu. Etu karne chinta nokuri bhabna kuribo lage. Aru enia hobole laga tu Jisu ke biswas kuribi. Kun Jisu zinda ase aro Baba Jehovah ase koine biswas kuri, etu hi life burn hobo, tai laga life change hobole ase. Etu karne aji pra hi moikhan laga bhabna kinga ase, moikhan laga te hoda nimite hoile bi moi laga life te kinga ahibole ase, kinga Jisu ke log pabole ase, enika hi suraksha koina moikhan la life te age jaishe koile Baba Jehovah apni ke hi sai kena apni ke modot kurina day by day step te loi jabole ase. Chupchap pra hi bohi thakibo lage, pura hi tai laga kotha ki koi ase etu hi hunibo lage, etu ase. Ete John 7 pra likhi na thaka ase. Ete laga te bhal pra puri na thakishe koile, puja te manu khan laga chupchap kure, tai laga kotha hi koi ase, tai bhal manu ase, kunba koi ase nohoi, dusra khan ke bi koi, tai manu khan ke misa misi rasta te loi jai ase koina thaka laga koi ase. Jisu laga bhal koi thaka manu khan tu Jisu tu bhal ase, Jisu tu Isor laga bacha ase koina bhal koa manu bi ase, biya manu khan koi thaka, tai tu biya manu ase, tai tu biya rasta te loi jai ase, tai laga bacha khan te thaka khan etu moikhan ke biya rasta te loi jai ase, etu khan tu manu utu khan tu biya rasta te loi jai ase koina biya manu koina thaka manu bi ase, biya kotha koi manu khan bi ase. Etu time te apni kuntu laga right decide kuribo, etu apni ase. Rasta duita thaka time te apni kuntu laga sachai te jabole ase, etu hi apni ase. Chupchap bohi thakina apni kuntu laga sachai ase, etu jabole ase. Hoile bi bujibole para khan tu bujibo pare, bujibole napara khan tu etu para giri jai. Hoile bi kunba bi tai laga kotha khuli kena kobole naparibo. Kile ase koile Jisu laga Baba Jehovah tu etu khuli kena moikhan tu kiti bi kobole naparibo. Kun bi Jisu aro Baba Jehovah te tai laga seat tu khara kuribole naparibo. Puja laga khotom hoise koile bi, apni pratna khotom hoina thakile bi, apni hi biswas kurina thaka kuntu ase etu hi najani na ase. Moikhan laga master, Jisu hi moikhan la master ase. Master pra ki koi ase moikhan etu follow kurina thakishe koile hi. Moikhan la master pra ki koi ase, teacher khan pra ki koi ase, etu laga hi follow kurina jai kena, etu hiki kena ABC hikai nishina hikai kena jaise koile bhal pra jabole pare. Kotha khan ki koi, etu khan hi ekdum bhal pra koina thaka, clearly etu pra likhi na thaka, John 7 pra likhi na thaka tu Jisu la kotha bhal pra likhi na ase. Ami khan laga etu mon change hobole na pari ase, biya rasta te jai na ase koile, etu hi decide kurina ami khan laga ekta hoile bi bodli hoina sachai te jabo paribo koina biswas kurina etu akha kurina olop hi sharing kuri ase. Biya pai khan tu maaf mangi ase, Jisu naam te, Baba Jehovah naam te maaf mangi ase. Aro aji laga din te bi ki koina sharing kurishe, etu sob te bi Baba Jehovah laga naam pra hi koina ase. Etu karne Baba Jehovah age te maaf mangi ase, apni khan ke bi maaf mangi ase. Aji laga din te pra bi ekta hoile bi mon choi na thakishe koile, aji pra koshish kurina moikhan healing paina, suku laga anda aro bimar thakina bandi na thaka, enika Isor laga biswas kurina tai laga ekta hoile bi thakishe koile, aji laga din pra bi healing pabole nimite Baba Jehovah logote, Jisu logote pratna kurina bohi thakibo. Aro moikhan laga life te enika bodli hobole nimite, Jisu naam te etu sob te bi change hobole nimite, Saitan nana kisim ai thaka, Jisu naam te hatai dina, apni khan la family, moikhan la family te sob te bi, family Nagaland for Christ te thaka manu khan te, Jisu naam te Saitan hatai dishe, aji laga pra hi koshish kurina Jisu ke bisaribo koina hi last ending eti koi ase.